Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Keén asó? Añár Rohingya zati bái boinain, onora bekkún bála asó buli acá gorí. Allaye añáre yó kismot bála raikké, hás gorí Rohingya online school or maiddome báiyaine ki hoódde ar ki gaádde yían añára fottík zone fúni saiyum buli acá gorí. Fúniyóre bála lagilé ze video gán onorar samne tulá giyé, video yíanoré ar uggwá dusra báiyainore share gorí diba buli acá gorí. Wassalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Fonnar mastoron, online school or supporter, raite dine fonna forar, cúkuriya tarar. Rohingya fonnar mastoron, online school or supporter, raite dine fonna forar, cúkuriya tarar. Ó Allah, tui guná hata maf gorí de tarar, e duniyait hono faida tara no tuar. Ó Allah, tui guná hata maf gorí de tarar, e duniyait hono faida tara no tuar. Ahérotor acá gorí kamor ham gorí zar, háli áte no firaiyó, ó Porwardegar. Rohingya fonnar mastoron, online school or supporter, raite dine fonna forar, cúkuriya tarar. Házar tiya hóssa gorí fonnar kúci dehár, bosór bosór hafla gorí online school bar bar. Házar tiya hóssa gorí fonnar kúci dehár, bosór bosór hafla gorí online school bar bar. Zatir fuain leki fori ze fot holom dhular, kamor montú saldikét loi duniyaire dehár. Rohingya fonnar mastoron, online school or supporter, raite dine fonna forar, cúkuriya tarar. Fua bura fonna forer Rohingya online school ot, zar kucíc loi te faiba sual juwab emtanot. Fua bura fonna forer Rohingya online school ot, zar kucíc loi te faiba sual juwab emtanot. Elom sára e duniyait hono dam nai zibonot, cómo asé aijjó añárar leká fora goríbar. Rohingya fonnar mastorol, online school or supporter, raite dine fonna forar, cúkuriya tarar.